for Eve สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณสู่ช่อง TORMOR React นะครับผมวันนี้เรามาดูเบื้องหลังการทำเพลง Boutchya โดยคุณสกอตกันดีกว่าจ้าให้มันTORMOR React เนื่องจากคุณสกอตเขาเนี่ยได้มาทำเพลง Boutchya ได้มาทั้ง arrange เพลงได้มาทั้งแต่งเนื้อเพลงได้มาทำเพลงพูดง่ายคือทำเพลงนี้นะจ๊ะซึ่งเขาได้ทำการอัดคลิปแล้วก็บอกเกี่ยวกับเบื้องหลังในการทำเพลงของเขาเราอยากรู้จังเลยว่าการที่คนคนนึงเขาทำเพลงเนี่ยเขามีเบื้องหลังอะไรบ้างและยิ่งเป็น Boutchya ของ For Eve เนี่ยเราอยากฟังและอยากดูมากๆ ทุกคนไปดูกันเลยปะโอเคไปดูกันเลยจ้า TORMOR React What's up, guys? For Eve's new song Boutchya has finally been released. We've been working on this song for the past several months as I've been sort of back and forth with Boutchya on producing. ใช่เพลงนี้ได้ทำการแต่งโดยพี่เอบอทแคสด้วยนะครับผมทุกคนรู้กันอยู่แล้วเนาะ And writing it. In this video, I'm going to show you some of the behind the scenes of our เบื้องหลัง writing การ and เขียนเพลง production. And Boutchya และการ will โปร be ดิ joining ว me a little bit later on to talk about some of the work he did on the song. So I'll get right into it. The first thing that I started off with was just sort of เราจะได้ establishing เห็น6เวอร์ชันของ Boutchya ที่เป็นเดโมด้วยปะในการสร้างคอร์ดทอนเวิร์ส chords in the verse. Not too fun by itself, so I needed to spice it up a little bit. And one thing that A really liked about what I did with this song was some of the fun sounds and effects throughout that first verse. So here's what it sounded like with that. อุ้ยมันน่ามันดูสดใสมันเลยมีตุ๊กตุ๊กปุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเนาะเลิศ My first instrument was drums, so some of the percussive stuff has a little bit of a groove to it. One thing that ended up getting changed later on was the placement of this cuckoo clock sound, which I had in the first verse as sort of this like rhythmic percussion thing, and it got moved a little bit later into the pre-chorus, and maybe swapped out with a different sample. My sample's from Animal Crossing. จริงเหรอเสียงอย่างนั้นเขาจริงเหรอได้ยินทุกคนตอมอได้ยินตอนใส่หูฟังแล้วเราได้ยินเสียงปุ๊บปุ๊บมันเหมือนเสียง MV ตอนแรกเราคิดว่าเสียง MV ป่ะแต่ก็ไม่ใช่เราฟังไฟล์เพลงแบบ YouTube Music นี่ฟังเพิ่งมารู้ว่ามันคือเสียงของ Animal Crossing But still it was missing something that gave it that sort of professional pop sound, so I started listening to a bunch of different pop songs trying to get some kind of inspiration. Okay. One thing that I noticed in everything from Justin Bieber to K-pop to other types of pop music from around the world is this sort of like high-pitched vocal sound that you hear from a lot of DJs. So I started with a sample that sounded like this. Then I applied some delay, reverb, and EQ. And then I automated the volume to duck and rise with the beat. โอ้ยอยากทำเพลงเป็นเลยแก So in context สวยมากเลย Now, originally I had a different idea for the chorus of this song, but A asked me if we could name the song Boutchya. Boutchya was only a lyric in the pre-chorus because of the I'm tired of thinking Boutchya. It wasn't intended to be like some important part of the song, but it's what stood out to A as being sort of unique and catchy. And he had an idea for the chorus which was better than what I'd come up with. So I reworked the end of the pre-chorus to sort of like wrap back around into saying Boutchya as the key phrase of the song. My concept for the lyrics from the first verse to the chorus was similar to one of Blackpink's songs. I think it was Kill This Love. No, it was How You Like That. Because the lyrics in the pre-chorus start off in a place of vulnerability and work their way back around into a sense of like, I'm not going to let you put me into a place of vulnerability anymore. And so I wanted to have a similar sort of lyrical concept in Boutchya. We go from I liked the feeling of having you around to don't want all my time to be Boutchya. And they also had the idea of bringing that pre-chorus back around at the end of the song as sort of like an outro with the underlying drums and synths of the drop. Now, For Eve has 3 rappers, which makes it a little bit difficult to find a place for each of them. Because in a pop song, you have to keep things short, you have to keep things sort of structurally repetitive. And to include all of that rapping, I needed to diverge from that structure at least a little bit so that they would have time to do that. So that's how we ended up with the second half of the second verse sounding like this.
And then when we finally get around to the bridge, I tried to give it that sense of power where it would have like a rap section. And so I took more inspiration from people like Millie and Blackpink who have these thick brass sections to emphasize these like powerful areas of the song. The problem being that the only orchestral samples I have are some of like the stock Contact library ones, which don't really have a lot of emphasis to them. So one thing that I do to try to get a little bit more oomph out of them is just pitch shift them down an octave so I can reach like a lower register and get like a really beefy sound out of it. And then sometimes I'll layer other brass sounds on top of that for emphasis. But in this case, it's so crazy to me. I think that's enough from me. I'm gonna hand this over to A so he can tell you more about where he took the song from here, as well as how he influenced the drops, since he's the EDM guy. Hey guys, so when Scott sent me the first version, the first thing I did was change the kick and the bass, so it hit harder and gives us more energy. The second thing was, I think I changed the pre-chorus. The first two pre-chorus. At first, it was just piano playing chords, and I spice it up. I add some guitar, but the biggest thing that I changed was on the drop. เขาเปลี่ยนเป็นเสียงกีตาร์เวอร์ชันแรก Scott sent me. This is the first version. อ๋อ This version is cool, เท่ but it might be too heavy. ใช่มันดูไม่เป็นเพลงผู้หญิงอะมันดูเป็นแบบหนักอะเนาะ To make it sound more easier to dance to, some more pop, I guess. So this is the new drop that I made. ว้าวเลิศ So that's the second version on the drop that I made. I stick with that version for a while, น่าจะ and ยากจ then ริง I felt like there's too much energy on the drop. It's too much going on. So I changed the sounds but keep the melody. So this is the third version. ว้าว The label สวยมาก liked this version so much. They sent me the demo vocals from the girls, and I wanted to try chop the vocals to make another drop and to compare if I can make a better one. So now we have the fourth version. โอ้โห So that's ดีมาก that's เล the fourth ย version, right? So I แก sit มัน with ดี that ทุกเวอร์ชันเลยนะ แต่มัน 2 weeks. Yeah, I think with that version for 2 weeks. ว้าว And I felt like too many things going on the drop. So I reduced the lead. โอ้โห So I have แกมันก็สวยแล้วนะ Okay, so that's the fifth version. I sit with เว that อร์ชัน version มัน for ยังดูแปลกๆเนาะ 5 days. So, yeah, 5 days. And I'm like, let's bring the ใช่ whistle ใช่ back. ใช่รู้สึกว่าเสียงผิวปากมันกลับมามันโอเค You know, the sound, and then let's เมื่อกี้ try คือ here, something new. รู้สึกว่าหายไปเย So อะมาก now we have the sixth version. เออ So I sit with that version for one night because the day after that ไม่ฉัน I รู้ went สึก to ว่า the studio with EP the 4 girls มันเวอร์ชัน4 มัน and เบิร์ก we ว่า all discussed that we should use everything from the sixth version but only the lead, the whistle lead from นี่ไง the third version, and then everything fits right in, and that's the version that we released. For Eve's Boutchya is available now on streaming จบ platforms แล้วล่ะ as well as a music video that's available on YouTube. If you'd like to follow me, For Eve or Boutchya. If you'd like to follow me, For Eve or Botcash, you can follow us at the links in the description. Botcash and I are working on loads of projects coming out later this year or maybe next year, so keep an eye out. Thank you, A, for joining me. If you guys enjoyed the behind the scenes production stuff, leave a comment. I'll see you in the next video. Peace. ต่อหมอ React First, I really thank you, God, for make the best song of For Eve. I like it so much. I really like this song so much. ทุกคนคือแบบเพลงนี้คือมันดีมากพอเราได้เห็นการตั้งใจทำงานคือพอเราได้เห็นเบื้องหลังเนี่ยเราจะรู้สึกอินเว้ยเราจะรู้สึกอินเข้าไปยิ่งกว่าถ้าเราได้เห็นการตั้งแต่เหมือนเขาปั้นตั้งแต่เป็นวุ้นอะ
ปั้นตั้งแต่เป็นวุ้นจนตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างที่แท้จริงพอเราได้เห็นเรารู้สึกแบบภูมิใจมากๆอ่ะถ้าแบบเราได้เห็นทางเบื้องหลังเข้ามาตีแผ่หรือว่าได้มาเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกอินมากๆเลยเนาะเหมือนเราได้กินอาหารที่เรารู้สตอรี่ของอาหารนั้นๆถึงมันจะเป็นอาหารที่เราเคยกินแล้วแต่พอได้เรารู้สตอรี่มันรู้สึกว่าอาหารนั้นมันดูมีคุณค่าขึ้นเลยทุกคนถูกป้าทุกคนคิดเหมือนตอมอป้าเรารู้สึกว่าขอบคุณคุณเอบอดแคร์ and thank you Scott for make this song and really thank you ชอบมากไม่รู้จะพูดอะไรคือชอบมากแล้วก็ขอบคุณทั้งสองคนที่ทำเพลงดีๆแบบนี้ออกมาให้เราได้ฟังกันนะครับผมอย่าบอกพี่เอบอดแคร์ว่าตอมอชอบแต่ไลค์กับบิงแล้วพี่เอคือก็ไม่แปลกแหละที่ตอมอจะให้เพลงนี้เป็น the best song ของปีนี้อ่ะอุ๊ยสปอยปะแต่รอเพลงออกจบเหมือนกันเราค่อยมาให้ที่1กันสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอมอด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้วอันยอง